Mulai berhitung. 1, 2, 3, 4 sama situ. Saya jangan hitung. Nanti ntar kalau nasinya 3 bungkus, situ nggak keduman, nggak mau. Oh iya, boleh. Maju jalan. Halo, halo Bandung, ibu kota Pariaman. Apa-apaan ini? Halo Bandung, ibu kota kenangan. Halo, halo Bandung, ibu kota Pariaman. Halo. Pasukan barisan siap. Hadap kiri, gerak. Kiri, ya. Rapi, ya. Termasuk bisa saya, Jenderal? Ya, mas bisa. Bagus. Bodoh. Mulai berhitung. 1, 2, 3, 4 sama situ. Saya jangan hitung. Nanti ntar kalau nasinya 3 bungkus, situ nggak keduman, nggak mau. Oh iya, boleh. Pasukan siap. Tangan kanan gerak. Hei. Jenderal, bangun, bangun, bangun. Bangun, bangun. Lunya sih nggak mau bangun, lunya sih kagak mau bangun. Bangun gimana lo jatuh? Wow. Lu kan kuat remaja, lu bukan barisan, lu King Kong. Hormat Jenderal. Ya. Ini dia kurang kesonoan dikit, jadi ini kena ini, jadi ini kalau begitu kena. Marian dikit, Marian. Dia jauhan dikit. Ya, pasukan, siap. Hadap kiri, gerak. Ini nggak bertepok-tepok amat, Cak. Ayo, kanan. Ayo, senjatanya, Jenderal. Mulai pasukan bangun. Lu ngomong-ngomong, orang-orang juga kan pada punya, orang-orang pada punya curiga. Lu pala lu sonoan nggak sedikit? Ini nih ya. Hadap kanan, gerak. Sekali lagi lu begitu, gua pecat. Waduh, jadi pecat. Iya. Waduh, jangan Jenderal, jangan Jenderal. Jangan. Sekali lagi begitu, gua pecat. Jangan. Nih, Untung Jenderal. Aduh, ini apa? Ah, Ini apa? ini, gua saya jangan ditembak. Ini apa ini? Pistol. Bukan. Apaan? Ini yang kenal apa? Enggak. Ini por sepeda. Ya bocah kecil juga tahu ini porak. Iya. Saya jangan dipecat. Ya, jangan makanya biar disiplin. Soalnya teman saya baris belum mati. Ah. Kalau udah mati boleh, nanti boleh saya dipecat. Jangan nggak boleh mati. Nggak boleh apa mati. Lu siap? Siap. Pasukan! Hadap kanan, gerak! Gimana? Wah! Hei! Mana panci gua mau masak? Ampun ini, apa-apaan sih ini panci? Gua mau masak, gua nggak mau pada Panci! Panci! Jenderal. Lu juga sama nih. Ini panci. Ini gua mau masak, gua lu nggak mau pada makan. Ini pancinya. Ini panci nggak dibawa. Enggak. Oh, ini mah alpukat. Pasukan siap! Sekarang pasukan mulai istirahat. Sebab diomelin sama saudara kami. Jenderal lu mana jenderal lu? Mana jenderal lu? Nih. Jenderal. Aku jenderal. Aku jenderal. Sekarang lu mesti ikut gua. Dra, Dra, Ya, ha? Ini kalau dia jalan-jalan gimana, Dra? Kagak pakai main jalan-jalanan. Enggak jalan bener. Jalannya kemana? Ah, nggak pakai main jalan-jalan. Ayo, up. Ya. Jalan. Jenderal, apa Ya. perlu tembak? Jangan. Gan, turutin aja daripada kita dicekek. Ayo. Eh, mau apa kagak? Dra, Dra, Ya. Dra. Hah? Ini kita makan lagi di rumah sama ikan pepes. Makanin mana? Di rumah. Ada ikan pepesnya. Ikan pepes. Kagak pakai ikan ikanan, nggak pakai pepes-pepesan. Ikut saya. Ini yang dulu dicari adiknya, aduh. Yang perempuan. Iya. Kagak pakai perempuan. Sekarang lu mesti ikut gua. Kalau dia kagak mau. Dra, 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 Dra. Hah? Ini, Dra. Kagak pakai main duit-duitan. Kagak pakai main duit-duitan. Nggak main duit-duitan diambil. Eh, jalan. Jalan. Eh, cepet. Kalau dia mau. Jangan, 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 jangan. Jangan, Bikin yang mata ada, bikin yang ada burungnya. jangan, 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 jangan. Mendingan yang ada burungnya aja selepet. Eh, jalan. Eh, Mat, bawa. Eh, jalan. Jalan. Halo, halo Bandung. Ten, sekarang juraganmu jadi Tarzan. Juragan Tarzan. Ya, nah kingkongnya si Mamat. Kok kecil? Ini namanya cucunya kingkong. Aduh, oh ini dia. Monyet. Oh, kok monyet kayak kacamata? Ada yang pakai kacamata. Oh, Ya. monyet kepalanya di atas. Sekarang Tarzan mulain berbunyi. Hah? Mulain berbunyi. Kentut? Bukan. Wow, wow. Ah, apa, apa? Turutin apa kan? Wow. Wah, wah. Ajokin, ajokin. Ah, bukan, bukan. Bukan. Gimana, Jenderal? Gimana, Jenderal? Wow, wow. Allah. Ya. Sekarang pulang. Ya belum. Lah, belum nyebur. Ntar adegan nyebur. Oh, sekarang, sekarang. Enggak boleh. Ini pakai segala ada adegan nyebur. Wow, wow. Allah. Jenderal, Jenderal. Ya. Sekarang ngopi. Belum, Belum. belum waktunya ngopi. Belum, belum, belum. Nah, aduh. Wow, wow. Tolongin Bapak. Tolongin Bapak. Apa sih? Ini salah. Ada laki gue yang ditangkap. Habis yang mana dong? Oh, no, yang gila. Gila. Apa sih lo? Eh, Lin. Ini kenapa jadi gini-ginian sih, Bang? Ini yang gila. Ini yang gila. Ini. Aduh. Ini yang kota-kota bikin.